Teb raws npua teb. Leej twg hais leej twg puas paub tus dev no puas tau hauj lwm thiab, tus dev no mas raws tau xya yim lub xyoo. Ko tw zoo nyob no. Tus no mas npua teb mas noj tus kug xwb ntag dab. No kuv li dev zaug dhau los. Hauv pliaj dav txaus. Dab, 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 dab. Hwj txwv txheeb tag, hwj txwv tsis tshua txog lawm lauj. No, dab, dab, dab. Tus dev no yuav 12 tsiaum los. Raws mos lwj, raws dais, raws npua teb. Tsaug tib raws, tus no raws ntau mos lwj, ntau tshaj plaws npua teb na. Dais mas tus yog tau ib tug los ob tug no no hais. Kuv li dev dhau los thiab ntag, tab kuv tsis tau coj raws dais, kuv tsuas raws tus npua, raws sai, raws tsaug, raws mos lwj, raws npua teb, tus no tsis txhem, tab tus kauv mas tsis raws kiag. Tus tsiaj me me no tsis raws, raws cov loj loj. Nas ncuav tsis raws, tus no tiag tiag toog txiv txiv zoo heev thiab tiv taus ntev tus no. Thiab uas tus dev no yuav 12 tsiaum los ziag no. Tus dev no thaum ntej lawv yuav thawj thawj tswv twb 5 tsiaum na, 5 tsiaum mas lawv muag 7 tsiaum, kuv yuav tag kuv muag 9 tsiaum na. 9 tsiaum tag mas muag 12 tsiaum rau ziag no na. 12 tsiaum, tus no mas tsis pom qab hais. Dev mas ziag no mas tus no 12 tsiaum tiag tiag, tsoom phooj ywg tsis dag nej, haib tas tas tus dev no kuv ncaim tau 12 xyoos no. Raws laus no mas muab ntxhiab txias tus no heev dua thiab uas tiv mas tus no tiv taus ntev tsawv os. Yav dev, dev muaj ntsis thooj dev liab npog muag, lub qhov muag muaj ntsis hom qhov muag kheej tsawv, tsis yog hom qhov muag pluav pluav lawm. Tus no nquag thawm heev, koj caj tsheej kiab tsheej ob kiab ib kiab los nws yeej nquag nws qub thawj noob na. Nej tus nyiam raug no mas ho sau ntawv rau hauv qab rau peb thiab os.